Ah weewaawo ori ota nibigyenda bita okwe ni Beazini ZJ Celeb wa Mbarara nakwakiira ahari Nkore Media TV kandi turi omu rurembo rwa Mbarara nimwe tukuhereza tukuruga tukugira ngu whatever is happening in western Uganda na munonga omu industry ya entertainment nituba turiho kubikuhitsyaho. Eshaaha egi am not wasting much of the time ahakuba nyine omweshongozi w'eihanga omweshongozi wa East Africa Selector Medo Americana. Americana kuruka omwaka. Omwaka tukaguheza bro. Mwebare byona mwebare okukora mukama asiimwe. Nibigyenda bita? Nitugyezaho kutwaherize Kajara festival season one twasiima Ruhanga ahakuba bikaba bitanguhi. Aho henyine niho ndikwenda tutandikire. Kajara festival, Kajara festival ekagyenda eta? Ekaba eri gye, abantu bakatuhagira nitubasiima munonga mwebare abantu b'oweitu, abantu ba Kajara, abantu ba Ntungamo, abantu ba Western Uganda, abantu ba Uganda. Nibebare kwija, nibebare kutubereraho ahabw'okuba kukora show nk'egyo okaijuza ekishaayi it's not an easy thing. Kyoreka ngu okozire oine amaani. Nitugyezaho mpora mpora. Abahagizi baaba nibasiima nikimanyisa ngu nikwo. Tikugyezaho ahakuba festival it was first of its kind in western Uganda ahakuba ei twabaire twine kakaba kari akasikye ka festival ya Eddy Kenzo so it was the first festival omu western Uganda kandi yaaba success. Y'amaani y'amaani. Abahagizi nobanza kubagambira ki iwe nka. Bongyere kuhagira ebintu byabo, ebintu by'omuka, ebintu by'emirimo yaabo kandi bahagire abeshongozi baabo ahakuba Abantu bariya aba hare eki bakutukiza, nibatukiza akasente aku bakubaha. Naitwe batuhagire twongyere kuba ab'amaani, twongyere kukuza brand zaitu, ebintu byona nibiza kuba gye. At together we can. Itwe nka Nkore Media nanye Beazin mbe ntakabwine time kubugana ngu tuganire aha EP okaija watushohozaho ka EP tukuza omu festival aha press conference kutwakuburizeho wagira ngu basically ku okiine omu plan kukora festival so toragikozire festival ahabwa EP. EP eriho ki? Ekashohora eta kandi so far how is it going? Akagambo EP n'akagambo k'orujungu kakumanyisa extended playlist. Mbwenu yes ebyeshongoro ebikurenga ahari kimwe. Hariho n'ebi bakweta LP, egyo neeba eriho ebyeshongoro ezikira kukorwa bariya abatusingireho amaani eriho ebyeshongoro nka ikumi na, makumyabiri and something. Aho niho turiyo nituza. So EP ekaba eriho ebyeshongoro bishatu, Ninkunda Iwe nkakikora na K-pop n'omweshongozi waitu waaha n'omweshongozi musya kandi muto. We are trying to help abandi kugira ngu Ruhanga ka platform aku yatuhaire tubaase kuyambaho n'abandi nabo babaase kugira. Aku omwana ku okumuha collabo eiziina rye ryakura n'owareeta emere aha meeza ye na family ye na n'abamwetoroire. Yeah so tukakora egyo EP eriho Ninkunda Iwe, eriho Baby Boo, eriho Omunyankorena. So eri ebyeshongoro bishatu. Omunyankorena. Yeah man. Baruga aha babandana. Eh yes Oba yes. idea okogabirwa ogiine? Ah ah nanye nkareba trend yaaba eyananana nagira nti nanye kantambure n'ekikugyenda. Omunyankorena. Yeah man. Tusaburemu Omunyankorena aho. Iwe Juliana. Eh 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 eh. Ninkundana. Yeah man. Ekirungi niiwe oine ebyokumanyanamu. Aha ah, turuge aho omu festival tumare omwaka kutuba turi aha itwe turi aha nituba turi aha bitimba tukubareeba boom ogu ni blogger MVP ateeraho post Americana after a success of Kajara festival uh, Selector Medo akairuka n'esente za girlfriend Shemi uh, Shemi akatamu 70% omu show after the show wabura n'esente so Shemi is crying I think according to MVP's post esente okazita Haza hariho n'endiijo post erikugira ngu manager akairuka na sente. Manager. Eh, ningira egyo tokagireebire. So post, Nayo- eh, nayo so, nimba nagireebire so kwonka posts ni nyingi. Kwonka mbwenu ekikuru eky'amaani, mm, you all know Dan. Amazima gari abantu abakufollowinga music yaitu, abakumanya industry yaitu ahu yahika, you all know Dan. Dan is a man of negativity. He has never had a positive vibe. N'omuntu arikukunda Notumanyisa it is a negative statement. Yeah man, yeah man. And Shemi is not my girlfriend. Shemi is my is, is, is my manager. I work with her. We have been working together for some good time. Mm, nangwa ku nagira ngu nagira ati manager we na complaininga so none kimwe ngu negativity ni nyingi. Kwonka katugira ngu girlfriend. Yes, So, yes. Itwe twatwizire kubuuza sente z'omukazi okazita. Aha. Kandi n'ekindi she was a sponsor. Akaba sponsoringire akaba atatiiremu ngu 70% simanya biki. We had so many sponsors. Yeah man. Kandi ku okusponsoringa no no noteekamu notakusuubira na magoba actually. Ekyamani ondi abarange products zaawe biki biki nk'ebyo. Kandi n'ekindi Shemi am working with her as as a manager and we are still working together. Yeah man. Turaronde Shemi. Yes nawe nikyenda omubone by the way akuheyo ka bit of of words akugambire ekintu oku kiri but we are okay tihariho buzibu abo ba blogger abamwe nibaba nibenda likes na followers nabo nibaba nibenda ku Kwonka iwe nokimanya ngu MVP aine influence hanuya yagamba ekintu nikibaasa kuza omu matu g'abantu. Ninkimanyira kimwe nikyokureeba am not taking it for granted am here to clear air yeah man. So nogyezaho ku clearinga air kugira nti ekintu eki MVP yakozire it was wrong. Ninza kumubuuza atuhereze bwino. Eeh yagiina agibahe kandi hati mbwenu hati eky'amaani nangwa ekyakubaire kiri kikuru hati eki waakukozire okaaronzire Shemi. Kwonka ekindikumusiimaho Dan nawe atuyambireho, industry nikwo erikukura etyo. N'okugira ngu ekizibu kye Eva naaguma sayidi emwe ahabw'okuba kikaba nikiza kuba kirungi baashohoza posita ya Kajara festival agigambeho. Show yatandika agigambeho. Nokyenga show eriyo netambura nebura ebiro bingahi. Habaho press conference nka eyitwakozire iwe kawizire okaija Kajara. Nawe akaizire ahikaho agira twaba turi omu press conference show eriyo netambura Medotex ateiremu amaani. Show ekihwa twatera ekishayi batera ebishushani byijwire nkokureba ba Shukura nibabaire nibabigambaho aha TV. Aha abitekayo aha page ye nkoku nabandi nibabigambaho agira ati congratulations Medotex. Wakyenga? Then hati hakibaho nkekyo ekizibu aija agamba. Kwonka torikubaasa kuhunama for all that long omuntu ariyo naagira atwire arwaire togiire kumureeba biki biki abantu batandika n'okushonda esente z'okuza kugira baakora za car wash kandi akiheza kufa oti mbaire nimubanja. So aho Dan niho arikubeera mubi. Ahakuba nanye nanayebuuza omu show yoona kubaho press conference we didn't see anything MVP from him tihaine eki MVP yagambire. Hahwa show yahwa, omwaka gwatandika festival yahwire, after while here comes the bad news. Yes yes hati nikibi Mwine kushanga collision iwe nawe. Ah no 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 nyowe tinyine buzibu na muntu weena ahakuba tinkubaasa kukaayana n'omuntu ahabw'eby'ensi nyowe n'omuka nimba nimbagambira ab'omuka nimbagira ngu ebintu ebi twine omuka bikakorwa muzeeyi abakwenda eby'okubagana bakore ebyabo nyowe tinkubaasa kukaayana ebintu by'ensi eh am what I am am Medotex because God blessed me for this You understand? Tihaine eki naashashwire Ruhanga. So tinkubaasa kukarana n'omuntu because ekintu eki ntakumanya ahu kyarugire kandi ntakumanya n'ahu kikuza. You understand? So tinyine muntu weena nyowe ou nkukarana nawe, tinyine na muntu weena ou nyine nawe mparana, orikwenda kunyanga ni right kandi orikwenda kunkunda naanye nimukunda. You love me, I love you. Tori muntu w'okuhendera for this short period of time, I'll get time to talk to you kandi nabwo Meditex your fans needs you an extra talk. Like an hour or 2 hours. Omu kintu kya branding, abantu nibagira Medotex, you brand yourself, nanye ninkyerebera nyowe myself. Branding, recently enyima aho haine omuntu ou twakigambireho kyamuyombesa. Kwe brandinga. Iwe nokikora ota kureebeka ngu you maintain your brand and what does it add on your music career? Abantu mubagambire ngu it is not all about singing. Noreeba hati abeshongozi bo hanu, noreeba ebintu by'okweshongora aha bikaba bitatuuraho. Bikaba bituura za Congo na South Africa ku byaizire byaza omu Baganda. Hati itwe omu Banyankore nibwo tubigiiremu. But they shouldn't think ngu okweshongora is just going on the microphone or in the studio okeshongora. There is an extra mile. Omweshongozi iwe nk'iwe niiwe brand. Niiwe, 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 niiwe tukuguza. Nokyenga? Oku orikujwara, oku orikureebeka, oku orikugamba, oku orikutwaza. That's why you have to make yourself scarce. Ahabw'okuba eki ndikwenda ngu omanye, kuri noogira ngu esente tiziri scarce, tukaabaire tutarikubonabona kuzironda. Kwonka omweshongozi oine kumanya ngu iwe nk'iwe oine ku, haine ebindi ebikwatakingireho minus your music. So oine kufayo munonga ahari ebyo. Oine kufayo nindeebeka nta, nindya nta, ninjwara nta, ningamba nta, and you're not supposed to be everywhere. Yes, yes. Itwe turi buri hamwe nyowe na ba Amoni. Kwonka nikirugirira, nabwo nikirugirira brand yawe oku orikugyenda. Yes, yes. Ninga ekyo nikikwata aha mweshongozi wonka ahakuba hati Medotex as an artist noyinza kushanga hari MC oba manager Ford kwonka wa kansara Amon, Beazine, Celeb Wambara, MC Shukura nokunshanga aha twarugaho ondijo anshange omu Kisenyi agaruke anshange omu Rubiri. Is it? Nakugira ngu nikirugirira aha brand yawe oku orikugyenda n'eki orikukora. Ahakuba nobaasa kushanga obundi okwo ahu orikuba ori niyo ahu orikufunira emirimo, niyo ahu orikufunira sente. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Noza kukakasa ngu nyine amani.